Wala alingwan ang kunliri. Akis. Amay. Ay, kabidyo. Hello, kakaaro. Lulugayan ko pa si Ma'am Ronaline de Guzman, yung mambabangat Libas National High School. Si katoy ka-inspired siya. Umpiyan, man-translate mo, isalin ko mo Pangasinan so sa kaya kansyon, sa kaya in requested siya na co-teacher ko. Man co-teacher ko kasi natan malukon katun. Syempre no malukon wala request to kailangan pagbigyan. Kumari hello. Nya lang may request mo, tan request to may anak ko ng Sir Jerry, yaw tadagus mo, inawit mo naguago dyan diskwilaan. Kumun nagabayan mo. Saliin tayo. Nya lang. Yung tawag-tawag. Talaga may second voice ko, invite ko. Say liknaan ko'y mairman, say bilay ang gapoy kulor to. Pirpirawat kan kaiba, agmo at tatay nanan. Saksakay kamani siya kadsyag, makapanpatwad, pirawat ko. Gala inarutan, lakap mo at unya ay sugain mo ang so dyan pakakalag ko na ni Man. Take 2. Akin dyan kayo ba nagko iba niya dancer. Nusay liknaan ko'y mairman, nusay bilay ang gapoy kulor to. Pirpirawat kan kaiba, agmo at tatay nanan. Saksakay kamani siya kadsyag, makapanpatwad, pirawat ko. Ay, hindi ko alam kung ano ako dito sa mga friend. My God, No, hindi nakatulong ang mga dancer. Aga katulong iramay dancer ko katun. Di man kila? Sarad mo Okay. yan. Oh, take 3. Akin kasi alam si kalinang kaya kasi. Ha? Sari magugulo. Okay, so ang gapulara dya. Ramay dancer kuya. Ako ang tanong katulong irad siya. Pang take 4 ko laya. Take 4. Bye-bye, Sir Romel. Lulugayan ko masi Sir Romel, ha? Nababay ka na kad si Kato kasi. Say liknaan ko'y mairman, nusay bilay ang gapoy kulor to. Pirpirawat kan kaiba, agmo at tatay nanan. Saksakay kamani siya kadsyag, pagkapanpatwad, pirawat ko. Gala inarutan, lakap mo unya ay sugawan mo. Angub-anguban mo at idkabwasan, angub-anguban mo ak no labi. Angub-anguban mo ak no agaw, anguban mo ak yalanang. Manlakas santa inaro, manlakas santa malan. Agbuang final laya, tuwalaya. Ang palutong kalay pansik kanton at atano. Okay. Nusay liknaan ko'y mairman, nusay bilay ang gapoy kulor to. Pirpirawat kan kaiba, agmo ak tatay nanan. Saksakay kamani siya kadsyag, makapanpatwad, pirawat ko. Gala inarutan, lakap mo ak unya ay sugawan mo. Angub-anguban mo at idkab
kabwasan, angub-anguban mo ak no labi, angub-anguban mo ak no agaw, anguban mo ak yalanang, manlakasan ta inaro, manlakasan ta'y malat, angub lakas lakap mo ak inaro, anggad angga. Angub-anguban mo ak ikabwasan, angub-anguban mo ak no labi, angub-anguban mo ak no agaw, anguban mo ak yalanang, manlakasan ta inaro, manlakasan tan malat, angub lakas lakap mo ak inaro, anggad angga. No say likna ang ko'y mairman, no say bilay ang gapoy kulurto, pirpirawat kan kaiba, agmo ak tatay nanan, saksaki ka mani syakad-syak, makapanpatwad pirawat ko, gala inarutan lakap mo ak, unya ay sugawin mo, angub-anguban mo at no kabwasan, angub-anguban mo ak no labi, angub-anguban mo ak no agaw, anguban mo ak yalanang, manlakasan ta inaro, manlakasan ta'y malat, angub lakis lakap mo ak inaro, anggad angga. Ano at? Nakalimutan akong lirik. Wala alingwan akong lirik. Akis, akis, akis. Amay, excuse me, hold me. Ay, kabidyo. Okay. Natan, dyan pakakalik ko. Huwag ko lang nasumpal may kansyon. Tawala ni kasuldungan tuman. Pero, anggad saman laban. Lamat. Kumari Lisel, parad si Kaya, kumun, makapampalikit yad si ka. Salamat met, ed Ma'am Ronaldine, ed pan-inspired, ed kaparak, kaya maestro, yaman translate, lalo lang natin ed buwan ng wikang pambansa, sa tema tayo ed, wikang katutubo, tungo sa bansang Filipino, basta yun. Hello, kumari. Hi, Kakaaro! Hello, kumare! Hi, Sister Love! Hello, Ma'am Ronaldine! Hello po sa lahat ng nasa Tamayo National High School. Hello po! Hi! O, mahaba na yun, no?